Sanibonani molweni ndinamkela ku-SABC TV ngesiXhosa. Uhlathi ke guys after egcwaliselwe ke nguLazarus ngoba ezolwela into yoba yena ethembise ulikamva ngomsebenzi. uLazarus wamxelela uba wena kaloku kwakho uyinkanyamba kanti mina abantwana bandibona njengotata, njengeqhawe, njengayo yonke into. Wathi ke ndishoba naxa ungena kwakhe wonke umntu ubheka le nomnye abheke le. Wabe ke lo ebhizi into yoba suka ndiyaxelela into yoba soze nimfumane, ndisazolwela into yokabavumile mna. But ke uthi xa segoduka guys wafika kwakhe wafika uyanga inguyena mntu ohamba phambili ethetha ngoLazarus esithi utata uLazarus yindoda elungileyo kama nam ndifune ndifake kwinto zoMiss Universe, andizamele ndishowuna i-connection phaa. Hayi ke wonke umntu uthetha kamandi wethu ngoLazarus kuyahlekwa etafuleni kumnandi. Hayi ke uthe xa bembona ke ngoku uba ukhona kwenguqhusa uyanga waphakama wathi uyagoduka. Olikamva babheke ezikamereni, uThumeka wamphathela ukutya wambekela etafuleni. Kulapho azibone khona uba nyhani ke into ethetha nguLazarus futhi ivele yabuya ingqondo wazicinga zonke into ebezithetha uLazarus. Uthe ke futhi sele ehleli noThulani ke bebraya ke. NoThulani wabebhizi emcebisa into yoba yiyeke mani yonke le nto lena, otherwise into ozoyenzeka uzoluza ifemeli yakho. And nake ngomane ebuyisa yonke la mazwi kaLazarus imane edibanisa neento ezixelelwa nguThulani. Nyhani ke wadicide into yoba makafowunele uZoleka ke baxelele into yoba ufuna ukuyiyeka yena le nto le case yale custody. Cela kodwa badibane ukwenzela bazokwenza i-agreement ngento edibanisene nomntana behlangene noLazarus. Nyhani ke uhambile ke waya kwaZoleka. Apho afike khona uZoleka ke baphuma ke erumini beyohlala elawunji belinde yena ke. Wafika ke bengekamboni babe bebhizi bethetha ngaye ke ngapha besithi thetha ngento ze-agreement wethu into yoba uzombona kanjani umntana. And sithi uLazarus hayi umntana wam yena akazude amthathe, uba uyambona uzombona futhi funeka simbukele sibe khona xa ngabe ekuyo. Kulapho abone khona into yoba tyhini ndiyabhanxa apha wavele wajika uhlathi ephasejini ebuyela erumini kanti uya erumini yomntana. But ke ephasejini udibene noDefu, uDefu noba embuza ukuba ithini into wathi omnyanisa ibhathroom. Kanti uyolanda umntana ufike wemeba ke guys umntana wemka naye. So uLazarus noZoleka babona ibixesha lide kudala silindile uhlathi kanti uphelile phi ngoba ethe uyeza ngoku ifana kudala efikile. uDefu nebesesitsho into yoba no uhlathi ufikile but usaye ebhathroom. Hayi bothusekeleyo umntu webhathroom ongabuyiyo until uLazarus ahame ukroba afike ebuye esithi hayi akho kwamntu e-guest bathroom. uZoleka kulapho ke yabuyela khona zingqondo into yoba yeyi inoba kwenzeka lo mntana noba umkile agijima abheke ekamereni nomntana. Xa efikayo umntana akekho, uhlathi umthathile. Hayi ke bagijima ke guys bengena emotweni bemka bebheka kwaThumeka beyomjonga khona. Abafike bakhona bakhwaza uhlathi bekhwaza bengamfumani begcwele ke bakhona ooThulani. Apho uLazarus ebefuna ubetha uThulani nje ngoku esithi uyamazi uba ubhuti wakho wena ngoyena mntu umaziyo. Hayi ke babesitsho ke abanye basazi kwanto thina ngohlathi bazama ukumfowunela uhlathi akabambe ifowuni. Hayi bafowunela ke nditsho uSisintsiki. uNtsiki naye ke oye wathi no akazi kwanto edibanisene nohlathi yena le nto ithethwayo yonke iyayothuka and yena usemsebenzini njengangoku. Endleleni uhlathi umntana akakhali kanje uhamba epaka imoto ke emathuthuzela. Xa kudlula imoto yamapolisa uyinto ehambisoyika nje igontshe xa kwemoto because kaloku uyayazi le nto ayenzayo ayiyo. Akamphathelanga kwanto uphufa umntana ulambile. So ke uthe xa efika ke kwakhe ke uNtsiki late wafika ke ngena endlini wafika like engena njeni wazova usana after ilayitile olukhala ekamereni yakhe. Athathe imbiza yakhe uNtsiki echwecisa ekamereni xa efikayo ngumthetho uhleli nosana. Othuka ke sithi hayibo kwenzeka ntoni, kutheni ulapha nomntana uyafunwa wena. And khange guys aqalisa kwa umthethelela ke kule game umxelela ezithumeni into yoba mna andikho ngakwicala lakho ke kule into uyenzayo. Ebuza namanapukeni uba umntana umphathela napukeni because umntana nje mekhala ummanzi yaticiza akho noko kutya uthi sisemqolo esaneni. Umtshintshile ke guys umntana esebenzisa ke ii-towels zakhe ke ezenza inapukeni. Emcebisile into yoba akaphindise lo mntana kuba kaloku oozoleka bazofaka amapolisa kule nto ngoba yena umebile lo mntana. Uhlathi umile ke into yoba andibanga mntana ndimeba nje lo mntana wam and amapolisa wangendawo kule nto lena. So ke uNtsiki kuye wathi ke mna ndiyakucebisa ke kuyo yonke le nto lena kuba uthi ke nohlathi mna bendifuna uvisa oozoleka le nto bandivisayo ndifuna nje laa attention yabo. So esithi ngoba lo le nto egqiweyo nam ngonyanam lo ngokubona bathetha ngento bafuneka ndimbone kanjani xa kuthini. Oozoleka ke bona babhizi bazama ukukhangela ngetracker imoto kahlathi nefowuni bayifumene kodwa imoto yona uba iphi kuthiwa isephimville. Bayile ke apho bafike imoto i-empty engekho uhlathi. So bathe ke sebehleli endlini ke uLukhanyo wabuyela into ethi hey guys
uhlathi lo yabona mhla nambona menze iminsimitha apho ndidibene naye khona. Kodwa buyelwa ingqondo ethi ngemini yomtshato ikhona into ayithethayo ngento enephimvili phakathi noNtsiki. For sure uhlathi ukwaNtsiki and uhlathi ubhadlile nebeshiya laa moto phaa uwokhile ukwenzela uba singamboni. Nyhani ke babe beyiqonda uba apha akhoyo ukwaNtsiki. So baye bafowunela kwaThumeka bamxelela kuThumeka into yoba uhlathi inoba ukwaNtsiki apho akhoyo, uNtsiki uphi? Kwathiwa uNtsiki akekho. Hayi ke benguwashiywa ukubheka emotweni ke kwaThumeka wonke umntu uleqa esithi uThulane uzodrayiva kwahanjwa ke. Bafikile nyhani kwaNtsiki, uNtsiki ke ufika ubhizi ke ucebisa ubrother wakhe into yoba embuza phofu uba ungene kanjani wona ungena apha endlini. Esitsho kum uba hayi ndiwonikile nje isitshixo ubuza kanjani. Athi komnye phindisa lo mntana udinga ibele likanina lo. Uhlathi uziphendule ngesi uzoleka vele angomntu uNoda ancancisa kwamntana ndiyamazi. Bamncancisa ithina ke guys, ukutya kusethineni. Bathe besebhizi ke netiti yomntana beyenza yatsho inokho emnyango. uThulane wabekhwaza ke uhlathi. Wabe uhlathi ebhizi esola uNtsiki uba nguye omthengise kuThulane. Wazi njani uba uphaa? Uthe omnye nam andazi nto. Xa erhoba ii-blue lights phandle. Wabe sesitsho kuThulane uba wonke umntu ulapha, vula mfondini. NoLazarus balapha. Hayi ke wabe sevula ke ngokwakhe ke uNtsiki ke ephakamise izandla because betshile yona wathi akakufuni uba ngu-accused number 2. So ke uhlathi ke liye lamtshonela ke emini ke guys, ebengafuni noba kuvulwe. Wabe esithi abona bantu befama bayabanjwa naba because yena bafuna into yoba abeyinxalenye yomntana wakhe. So ke uye wabe uyabanjwa ke guys ke uhlathi wawungeniswa evenini, umntana wakhe ke ebukele, nditsho unkosikazi wakhe bekukubi kodwa bebebonakala uba badikiwe because le nto ayenzayo kudala bemxelele makayiyeke. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.